Kia ora tamariki mā. Our pukapuka today is He Kuri. We'll read it once in Te Reo Māori and a second time in Te Reo Māori with the English translations. Whakarongo mai, titiro mai. He kurī. He kurī. He kurī nui. He kurī iti. He kurī pai. He kurī kino. He kurī pango. He kurī mā. Auē! He kurī kākāriki. He kurī, a dog. He kurī, a dog. He kurī nui, a big dog. He kurī iti, a small dog. He kurī pai, a good dog. He kurī kino, a bad dog. He kurī pango, a black dog. He kurī mā, a white dog. Auē! Oh no! He kurī kākāriki, a green dog.